Oke, kembali lagi dengan saya AL Antoni Layangan. Kali ini kita akan menerbangkan layangan apa ini? Ram-raman. Ram-raman burung hantu ya? Ya, Ukuran berapa? 2,5 meter. 2,5 meter. Oke. Itu sendarannya. Ini sendaren. Pelan-pelan dulu, pelan-pelan tes sendaren. Bek pesanta, Was. Mari lawanan pesanta. Oke, ini layangannya. Satu nih saya video. Saya kurang lurus. Saya. Tidak pas tengah, Imat. Tidak pas tengah. Lagi ngene nanti nyaman sa pwede mo. Kasi ni siapa kratong no? Kratong kada jauh ya. Bicemu. Ini proses penalian ini. Ini layangannya. Saya regan. Ini kau boleh. Oke, ini sudah Bermosor nih. selesai penalian. Mari kita tester setting terbangnya. Oke, ini proses penyetingan, kita ke sana, guys. Ini. Ini enggak. Ya. Dagingnya. sago.
Ini layangannya sekali setting langsung enak. Coba lihat layangannya guys. Sekali coba ini guys, langsung enak ini. Tapi agak apa ini, kurang sendaren kayaknya ini. Itu. Penjoki bocil ini. Itu jokinya bocil, gak kuat kayaknya. Wis, gimana? Kuat apa enggak ini? Kuat ngejoki apa enggak? Kuat. Gimana tarikannya? Mantap sekali. Mantap sekali. Ini gantian biar gak sakit tangannya. Ini langsung setting sekali, langsung enak ini layangannya ini. Minus itu sendaren agak miring gitu. Wis, ke bawah mas. Wis. Tangannya itu, tangannya sampai celekeng. Ini, kuat apa enggak mas? Agak mau tumbang. Mau tumbang. Angin Perdana. perdana ini, angin sangat besar. Wis. Dilempar ke penjoki lawas ini. Bocil. Bocil anu Franco. Awis. Dibawa keseret. Layangannya ini padahal cuma besar 2,5 meter ini. Ini berusaha. Gantian. Wis, dilempar lagi sama penjoki kecil ini. Karena anginnya cukup besar, ini saya turunkan karena anak-anak sudah gak kuat ini. Ini proses penurunan ini. Drono, yo, mereka fasih. Sepuluh, ikrom, laji 10 kayak fasih. Laji 10. Penjoginya ini. Anginnya besar sekali tuh. Mantap tarikannya. Silen desak mata tuh. Silen desak apa? Oh iya. Nanti nak apa? Yang betul ya. Di situ juga banyak layangan. Itu ada layangan. Situ juga ada. Ini proses pengambatan. Coteknya apa? Berarti.
efek tangan nggak kuat, jadi saya taruh di sana itu. Ambil. Aku bisa. Wah, tuh kayak terkang dia tak bisa. Ada yang lebih terkang nggak? Itu pun joginya. Tangan nggak kuat sampai merah ini. Ini diturunkan karena angin sangat besar ini. Tangannya nggak kuat yang memegang. Ini sendarennya. Yuk, col. Oke, terima kasih yang sudah menonton AL Anton Layangan. Lanjut di video selanjutnya. Oke.